menjadi identitas masyarakat Betawi. Tradisi ini menjadi bagian dalam prosesi acara pernikahan adat Betawi sejak zaman nenek moyang. Perpaduan silat dan pantun menjadi hal yang dominan dalam tradisi Palang Pintu. Demikian sejarah Palang Pintu. Mari kita saksikan Palang Pintu Betawi dari Padepokan Siliwa 7 Galuh. Kepada dipersilakan. Terbang samping. Bus petasan, Bang, yang sampai. Eh, siapa ini baru samping? Rombongan desa, Bang, baru nyampe. Buset. Rombongan desa. Nah, iya, Bang. Desa dari mana ini, Bang? Emang orang dari desa. Ayo, Bang, kudu desa yang lo yang kasih tahu. Ya. Bang, dari sedang sedang, Bang, baru penting kayak tahu orang aja. Ya. Ini kalau rombongan dari mana pada mau kemana sih, Bang? Kok lewat jembatan ngomong aja? Oh, jadi kalau lewat kampung ini kudu begini, Bang. Emang lu udah sopan santunnya jadi orang. Maafin aja, Bang, kalau peserta satu rombongan kurang terkenang dia tidak, Bang, semuanya nih. Sebelumnya ayo mengucapkan salam dulu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekutang di pasar Jumat, mancing lindungnya di Keramat Jati. Nah, terus? Ayo datang berserta satu rombongan dengan segala hormat. Mohon bantunya dan segala. Oh, jadi lu mau diterima dengan senang hati. Ah, iya, Bang. Di hati aja. Di hati dengan aja. Iya. Bang, masalah itu masalah gampang, Bang. Tapi saya belum tahu nih. Nah, abang kemarin mau ngapain? Jadi begini, Bang, emang ada siang ada malam, ada bulan tentunya ada matahari. Nah, terus? Kalau bukan antara perawan yang ada di dalam, kagak bakal nanti yang di luar aja yang akan datang kemari. Bang. Oh, jadi mau jadi perawan di mari, Po. Ya, boleh. Orang yang mati semua mau perawan itu. Kita yang datang dagang, Kemana ada yang mari? udah tandain. Saya mau masalah seorang, Bang. Saya tanya, siapa perawan yang dimaksud? Namanya siapa? Inayatullah, Bang. Ah, innalillahi. Inayatullah. Tuh, Bang. Hidayatullah. Inayah. Hidayatullah. Inayah. Eh, Inayah. Ya. Ada orang Inayah mulai. Mana itu punya kita? Ah, buset lah. Bang, mohon maaf nih, Bang, ya. Ya, gimana? Ya, sembarang orang, Bang, bisa ngedapetin Bu Inayah. Ya. Ya, sembarang orang, Bang, bisa ngedapetin Bu Inayah. Abang tahu yang kita terbayar? Tahu, Bang. Bang, kalau yang terbayar tuh harganya di pasar segini. Ya. Daripada hanya nggak pernah sampean, mendingan dapat miliar, Bang, dari tadi. Begini, jauh. Keluar kaki. Iya, kaki. Angkat kaki keluar aja. Angkat kaki. Oh, gini. Kalau sekolahnya kemarin kagak tatap muka begini nih. Jadi begini, Bang, ibarat baju udah kepala basah, masak nasi udah jadi bubur. Nah, terus? Biar kata ayam mati bakalan tanah, setapak atau bakalan aja, Bang, mundur. Oh, mau mundur. Lah iya, Bola hati. lah iya. Oke. Gimana? Bang, ini pete kenapa saya busuk? Ya. Kalau abang habisin nggak ada sisanya. Terus? Kalau abang masih mau terus masuk, tungguin dulu dong, Bang, persyaratannya. Udah ada persyaratannya. Wah, ada syaratnya, Bang. Ambil aja. Itu Bang, Bang. Rombongan. Oh, roti waya deh. Oke. Nenek-nenek, laki-laki, wah, bawa semua. Eh, ini kurang nenek-nenek gimana ini? Hah? Kurang laki-laki gimana? Kurang nenek-nenek laki-laki dulu, Bang. Bang, ini sama sama sekian, Bang. Ya. Syaratnya kayak maksud, Bang. Nih, Bang, batu semacam susu. Ya. Mau ayo ambil di tangan kemarin. Gimana? Kalau pintu bakalan di dalam masuk, sebelum kamu bisa bunyi dulu jualannya. Wah, ini warnanya. Eh, otak mata lu. Lu mau lihat gua? Berani lu ya, Bang? Ini lu. Paksa tulangnya. Orang jadi. Ya, mau bawa udah, Mak. Saya udah marah, Bang. Ini udah ngomong, Bang, dari kampung sebelah, mau maksa masuk, Bang, sampai ke dalam. Ngapain, Bang? Mau ngedapetin penginanya, Bang. Oh, iin. Iya. Nggak bisa, Bang. Udah tahu dia, Bang. Kalau sebelum lu lawan orang, Bang, ya, diinjek-injek. Ya. Bang, lu mah dari kemarin-kemarin main palang pintu. Kayaknya gua dikata mulu. Emang lu kalah mulu. Kali ini gua menang nih, Bang. Kudu menang. Oh iya. Kalau gitu lu lawan, Bang. Jadi gua lawan nih, Bang. Lawan jurus, Bang. Jurus yang keberapa? Yang pertama. Yang pertama. Yang ketiga. Ketiga. Empat. Nah, sekolah lu, Bang ya. Lah, Duanya mana? Lu udah keduanya bang ya, gimana sih? Iya. Mau yang jurus dulu bang? Jurus yang pamungkas. Ya, pamungkas bang. Belum. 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 Awas ada kena. Jangan kalah, Bang. Udah, Bang. Itu aja. Udah itu. Doain aja, Nyek. Doain, doain. Udah. Disuruh joget. Tari. Tari. Suruh main pukul. Main pukul, Bang. Bang, kalau masalah main pukul mah, Bang, warga saya jangan ragu lagi, Bang. Dia tiap malam main pukul. Buset, dia jawara, Bang. Pukul tiang listrik. Ya, asik. Teng, Satu. teng, teng. Dua. Ya, lawan ini. Ini. Ya. Ya, elah, jadi lu yang malam-malam ya? Betul, Bang. Bang, kalau lu pergi ke Senayan, Bang, hati-hati jangan licin. Ya. Bang, daripada hajat nunggak kesampean lu pilih mati apa lu batalin. Jadi begini, Bang. Dari Cianjur ke Kalibata, Bang. Cakep, Bang. Bawa peti isinya lilin. Heeh. Gua bentar lagi bertanda, Bang. Gua pilih mati, Bang. Gua batalin, Bang. Buset, gua ngepilih mati, Bang. Nah, iyalah, kalau lu terima. Lu sih jangan ini. Lah terusin, Bang. Eh, Bang, gua ame-ame. Belalang kupu-kupu. Topok biar ame. Jawara mau diadu. Tambahin. Bang, main golok, Bang. Ini. Lu kalau gua, Takut apa? gua ajarin. Gua kasih amalan bang. Ini lu amalan. Nah, tapi gua gak ada amalan lagi nih. Menurut gua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Badan Bang lu geter, Bang. Lah, lu tahu dong gua. Gua udah makan. Bang, kalau kata emak gua, Bang, orang kalau udah makan tenaganya ada. Terus Ketimbang golok, golok aja bisa lewat, Bang. Bang, lu lewat nih nembus gua mati. Oh, jadi mati, Bang. ya? Kalau gitu lu lawan sama amalan gua. Gua lawan, Bang. Lawan, Bang. Jadi lu berani? Lah, berani, Bang. Eh, Bang, lu sebelum berantem sama gua, lu kenalin nih, Bang, golok gua golok tanduk ukiran, nemunya bola di kuburan, Bang. Cakep, Bang. Kalau berantem sama gua kudu beraturan, kalau kagak utus lu gua bikin ambur-amburan. Ya, Bang, asal lu tahu Bang nih perut gua 19 jahitan. Tuh, apaan tuh? Usus buntu. Jawa.